Pak se. Pak se. Uh. Reisi, Belle, Yfke en Blomke. Yfke. I shall give them some extra hay. Yfke, don't be that mean. Hey! Denk erom! Hey. Boukje. Sally. En Reintje. Hey. Hallo. Hey Sally. Yfke is not that nice to the others. Oh. And Reis is also not nice to the others. I keep a closer eye on it and I hope it's going to be okay. Otherwise, I have to think something else. Okay, now it's okay. Again, 50 minutes later. Hey. Blomke. Hey. Go. Sally. That was Blomke. On the right side, Bella and Blomke, and left, Reisi and Yfke. I don't think the foals can eat. So I keep a close eye on them, and otherwise I think of something else. But I think I bring them in the pasture. They are here this morning so they can get used to it, and because yesterday it rained a lot, yesterday in the evening, so the pasture is getting wet and more wet and wet and wet. So not long and they can't go in the pasture anymore. Oh, that's mean, Yfke. Reisi, Bella and Blomke. Now is Yfke coming? Oh, Reisi. I thought, what is Sally looking at? There's a dog. Oh. Oh, mares are so strange. Goed zo, Sally. Sally was very relaxed. And I love it when they have a bit foam. That's also a sign of relaxed and chewing on the bit. So I'm happy. Hey. Nee? Hey Reisy. En Blomke. Take off this one. En Belle. Reisy. Yfke. De Power. Kom Yfke. Yfke, Blomke en Belle. Goed zo. Eh, eh. Hop. Sally en Boukje. Reintje. Reisy. Yfke. En Blomke en Belle. And Glendy, Spidey, Peach en Daisy. Dêr komt Boukje. Reintje. Oh, Boukje. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Galop. Hop, hop, hop. Galop. Kom maar! Oh, sjoch, dêr komt se. Goed zo. Goed zo, jongen. Ik ben trots op dy. Kom op. Doe maar, Reintje. Daisy. Nee. Kom. Kom op. Goed zo. Sally. Yfke, Reisy, Belle en Blomke. Goed zo, braaf. Sjoch, as se sa rêstich rinne, dat is allinnich mar better. Braaf, hear. Ik heb wel de dood. Goed zo. Belle, Spidey en Peach. Blomke. Nou, doe maar. Eh. Kom maar, Reisje. Goed zo. Goed zo, Reisje. Nou, doe. Doe maar even. In de box. Braaf. Rijn en Tije. Hoi. Hey, serieus. Ja, hij weer verdrietig omdat hij net naar binnen moet. Hé, hey, maar Tije, het is een beetje We gevaarlijk. willen net dat hij plat is. Nee, want als de hinders net in de box staan, kunnen ze die hinder draven. Oké? Zijn we er binnen? Ik wil eigenlijk nog even touwtje springen. Was nog touwtje springen? Ja. Oké, dat we dat. Pak het touw maar. Ja. Moet ik tellen, man? Ryan, geef maar even veel. Geef maar even een gek aan. Mem, Ryan, 13, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ik heb nog 7, 8, 9, 10, 11. Oh, haast. Rijntje, Boukje en Sally. Yfke. Lomke, Belle en Reisy. En over there de ponies. The big one is Peach. Hey Reisy. So I thought they have to come and can go to that pasture. But I think they go that way. We shall see. Hey Belle. Kom. Goed zo, kom maar. Kom. Yfke. Oh no. Wrong way. Doe maar. Goed zo. Lamke. Bellen. Doe maar. Doe maar, Yfke. Hallo? Goed zo. Belle. Hey Yfke. Hallo. En Blomke. Boukje, Sally en Reintje. And they can go to the other pasture. This way, please. Kom. Goed zo, Boukje. Jik. Hey, Yfke. Hey. Reisje. Daar is Boukje. Hey. En Reintje. Sally. Hello? Hey. This is the other side of my camera. Hey, Reisje. Oh. Oh. Reisje. And Boukje is doing crazy. Hey Bella. Lomke. Hallo. Bye. Hey Bella. Hallo. Okay. Oh, be careful, please. Jeetje, jongen. Oh. Some extra grass. And also there. Reise, you have to come here. Here is more grass. Spidey? Kom. Oh.